D ṛṛay-iw i tt-ixedmen, d ṛṛay-iw. Mačči d nekk, mačči d nekk, d bendayer. Asam. Ɛeslama-nkent. Allah yesselmek. Tura ad xedmeɣ les présentations. Tagi d Samia-nneɣ, d la victime. Axir a madame. Ça va? Ɛeslama. Allah yesselmek, tanemmirt-im. Bon, tura ad kem-ǧǧeɣ ad s-d-teḥkuḍ akk l'histoire-nni n ubendayer et tout. Akka. Dayen. Aya umbeɛd, ih. Saḥa Susu. Tura s leɛqel. Ad tesweḍ lkas n lqahwa, après ad m-d-ḥkuɣ yakk l'affaire. Mačči n wass-agi, ass-agi zerbeɣ, ay tessurfeḍ. Ɛeslama a yelli. Allah yesselmek a xalti. Labas? Ça va. Lḥemdullah. Lḥemdullah. Ay, nekkni ad nruḥ ar usalun, s-ḥkuɣ l'affaire, kemmini seww-aɣ-d lqahwa. Yerbeḥ a yelli. Ncallah ad kem-nessefreḥ. Ncallah. Ur tqelliq ara a yemma. D nekk umi qqaren Lila tabugaṭut. Pas de problème. Ṣaḥit a yelli. Qqim. Tanemmirt. Kkes aɣbel a madame. Ur tqelliq ara akk iman-im. Ad tefru ncallah. D acu kan, ḥku-yi-d belbawta ayen akk i d am-yexdem. Ih, ad m-d-ḥkuɣ. Netta d acennay. Yettruḥu ɣer les galas et tout. Nekkini ur ḥemmleɣ ara la musique. Armi d-découvriɣ belli yesɛa yiwet txeddem yid-s. Yerna tekkat abendayer. Tezyen meqqar cwiṭ. Tezyen. Arju. Tura ad ruḥeɣ ad m-d-awiɣ tilifun ad m-t-id-sneɛteɣ. Allô. Ɛeslama Wahab a mmi. Ur k-yuɣ wara? Ulac-itt. Wellah a mmi ma ẓriɣ. Seg wasmi teffɣeḍ i truḥ ar wexxam-nsen. Ayɣer ur k-d-tsawel ara ɛni? Ah, teɣleq apurṭabl-is. Acu ak d-iniɣ a mmi? Nekkini a mmi, wellah ma ẓriɣ acemmek. Ur iyi-d-teqqar sani truḥ, ur iyi-d-teqqar sanda tetteddu, ur iyi-teḥsib, ur iyi-tḥemmel d tamɣart-is. Arju. Wali aqadum ubendayer, wali. Ay tfuḥ d amancaw, d ṣṣifa war ssud n yemma-s, iǧǧa yakk zzin am kemmini, ibeddel-ikem s upukimon am tagi. Tidda s teqriḥt. Ur yettkemmil ara ay axti. Aha tura kkes tteqlaq, am tt-id-fruɣ ncallah. Wellah ad tesseḍseḍ yes aɛdawen. Ala, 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 a mmi. Lecɣal-agi akked kečč i ten-ixedmen, kečč i s-yellin allen. Armi txeddem akkagi. Tuli fell-aneɣ. Ah, ḍebber aqerruy-ik a mmi. D kečč i yebɣan tigi, ḍebber aqerruy-ik, kečč i tt-id-yewwin, kečč i tt-yebɣan, ḍebber aqerruy-ik kečč yid-s. Ih a mmi, ih. I melmi ara d-taseḍ, ih? Ttɛeṭṭileḍ ara. Yerbeḥ a mmi, yerbeḥ. Qqim di lehna d talwit, ruḥ di lehna a mmi. Anwa i m-d-issawlen ɛni, d win akken terna tmeṭṭut-is? Ruḥ kan awi lqahwa-nni tnebgit-inna tessusmeḍ. Ass-agi yemmekta-kem-id. Ih, wissen ass akka tecreq. Serreḥ-as-d. Nniɣ-am awi lqahwa-nni tessusmeḍ, ur ttḥawal ara awal. Ṭṭef winna s yiwen ufus, awiḍ lgaṭu-yagi. Ad d-uɣaleɣ. Nnaɣ a yemma tiḥdayin tura, ur tmaynemt i ucemmek. Attan lqahwa. Tura am-d-awiɣ lgaṭu-nni tḥemmleḍ, yak? Akken. Tu me connais parfaitement. Voilà. Amek ihi a Lila? Teḥka-yam-d l'affaire-ines? Yeḥbes lmux-iw. Ad twehmeḍ, zzin akk am tagi, ibeddel-itt s tderwict am tinna. Twalaḍ. Ur tcukki ara. Irgazen n tura. Acu ara txedmeḍ? Mi ur tqelliqet ara. Teẓriḍ ad tt-id-fruɣ. Tu sais de quoi je suis capable. Ḥaẓeḍ nekkini a Ava. Nekkini, nniɣ-ak. Assalamu ɛlikum. Ɛeslama-nwen. Tagi d Lila, l'avocate-nni i s-d-wwiɣ i Samia. Ah, Allah ibarek, Allah ibarek. Tamusni n lxir a maître. Allah iselmek. Ay tban d taspécialiste le divorce, hein? Allah ibarek. Allah iselmek. Célia, nekk ad ɛeddiɣ. On se donne rendez-vous mardi au palais de la justice. Inchallah. Heyya, ad kem-ssiwḍeɣ ɣer tewwurt. Ttilin les agresseurs dihin, couloir. Célia, tilifun gar-aneɣ. Ruḥ a mmi. Ah, inchallah tagi d lmektub-ik. Baba, tbehdleḍ-iyi.